E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka prodolžina ko Matej 6-to glava, baši Isuseskoro propoved ki gora. Ka počmina ko 16-to stiho. Ajde te čitina taro 16-to dži ko 18-to. O Isus phengja: A koga postinena, ma oven mazumi sar o licemera, soske ola kerena mazumi po muj, za da te dikhen len o manuša deka postinena. Čače vakerava tumenge, isi len pli nagrada. A tu koga postinea, mak tlo šero, hem thov tlo muj, za da te na dikhen tut o manuša deka postinea. Ama tlo dat, koj tano ko tajnost, hem tlo dat, koj dikhela ko tajnost, ka nagradinel tut javno. Dobro, te ačhova hari akate. Akate vakerela amenge o Isus deka koga postinaja, na trebela te kera amare muja mazumi te oven, za da o manuša te dikhen amen deka postinaja. Neli, sar so čitingjem poangle baši molitva, hem baši koga dea nekas te pomožine. Isto postibaja, na keraja akala bukja za da te ova falime taro manuša, nego taro Devel. Na deka kergjan grevo ako nekoj džanela deka postinea. Na deka nae te dobine nagrada taro Devel ako nekoj džanela. Nego i buti tani soske kerea adava. So isi tut ko to srce, soj ti namera. Hem ako na džanea dali kerea nešto čisto nameraja, čisto e Devleske, rode olestar, o Devel ka sikavel tuke, ka očistinel to srce ako potrebno. Soske amen but puti našti dikhaja ko amare srcija so isi. Amen but puti hovavaja amen korkori amen. Šaj mislinaja deka sa okej, ama isi nešto melalo andre ko to srce. O Devel šaj te sikavel tuke adava. Soske ov sa dikhela, ov sa džanela. Isto agjaar, interesno i akate, phralalen, phenjalen, deka o Isus na vakerela ako postinena, nego koga postinena. Ov očekujnela deka ka postina. Znači, adava i nešto normalno so očekujnela pe. Isi amen jekh video baši postiba, ako mangena poviše informacija baši adaja tema. Dobro, akana te prodolžina hari. Matej 6-to glava, ka počmina akana ko 19-to stiho. Taro 19-to dži ko 21-to. Ma keren barvalipe ki phuv, kote so o molco hem i hrgija uništinela len, hem kote so o čora phagena, khuvena hem čorena. Nego keren barvalipe ko nebo, kote so ni o molco, nitu i hrgija na uništinela len, hem kote so o čora na phagena, khuvena hem čorena. Soske kote tano tlo barvalipe, odote ka ovel hem tlo srce. Dobro, akate vakerela amenge ma te keda barvalipe ki phuv, kaj so šaj te uništinel pe, te čorel pe, nego te keda barvalipe ko nebo, so našti te uništinel pe ili te čorel pe. Akana na deka keraja grevo ako isi amen smetka ki banka, na primer. Nego kerela pe buti baši to srce, palem ka vakera, baši to srce, baši ti namera, soj tuke važno, baši so mislinea najviše. Baši te kede so poviše barvalipe, akate svetsko, ili misline najviše sar te ugodine e Devleske, hem te služine javerenge. Dobro, sar te keda barvalipe ko nebo? Sekovo puti koga amen keraja nešto, za da te ugodinaja e Devleske, leskoro hatiri, leskoro sebepi, na primer, pomožinaja e čorolen, daja taro amare pare ili amaro vreme, leske te služina. Ili keraja nešto taro mangipe sprema leske, na primer, prastaja te ova zaedno leja rano sabajleskoro, hari te molina amen, te čitina leskoro slovo. Ili koga pokajnaja amen baši amare grevija, neli, svesna siem deka grešingjem nešto protiv o Devel, hem pokajnaja amen baši adava, hem promeninaja amen, rodaja o Devel te promeninel amen. isto kedaja barvalipe ko nebo. Dobro, soj adava barvalipe, potočno? I Biblija na vakerela amenge detalno soj. Džanaja deka ka ovel razna nagrade ko krajo, hem deka ka kera razna bukja, ka ovel amen odgovornost, buti te kera e Devleske. Neli, ko krajo koga siem e Isuseja zauvek, ka ovel amen odgovornostija, bukja ka ovel. Na džanaja točno baši sa adava, ama džanaja deka ka ova radosna. Prvo Petrovo, prvo glava, taro trito dži ko pandžto stiho, pišinela agjaar: Blagoslovimo te ovel o Devel, o Dat amare Gospodareskoro, e Isuse Hristoskoro, koj pali pli bari milost preku o voskresenie e Isuse Hristoskoro taro mule, bijangja amen ponovo baši dživdi nadež, baši nasledstvo so na nakhela, hem so nae valkajmo, hem kova na šukjola, arakhlo baši tumenge ko nebo, kas so e Devleskiri sila arakhela tumen, preku i vera, bašo spasenie, spremimo te otkrinel pe ko posledno vreme. Znači, akava barvalipe, ili nasledstvo, so vikinela le akate, adava na nakhela, nae valkajmo, na šukjola. Adava udžarela amen, phralalen, phenjalen, ako isi amen barvalipe ko nebo. Amare srce neka oven sa othe. Na ko svetska bukja, nego sa othe, e Devleja upre. E akana, phralalen, phenjalen, o posledna duj stihija so ka čitina avdive, 22-to hem 23-to. Baši jag. O svetilo e teloskoro tani i jag. Hem agjaar, ako tli jag tani sasti, bistro, celo tlo telo ka ovel osvetlimo. Ama ako tli jag tani bilačhe, celo tlo telo ka ovel karanluko. Hem agjaar, ako i svetlina soj tani ki tute tani karanluko, togaš kobor bi ka ovel o karanluko. E akate, koga vakerela baši ti jag, kerela pe lafi baši adava so rodea, adava so mangea ko to životo, soj tuke važno, kaj dikhea, kaj to srce. Ti jag šaj te ovel bilačho, ako rodea sa svetska bukja, zavist isi tut, na rodea e Devleskere bukja. Ako ti jag tani agjaar bilačhe, adava vlijanela ko celo to telo, celo to životo, čak celo ti familija, sa ka ovel karanluko, hem ka širine adava karanluko sekaske koj tano okolu tute. Ama ako ti jag šukari, togaš rodea so e Devleskoro, leske te ugodine, mangea poviše te de, hem te služine otkolku te le. Hem adava da vlijanela ko celo to telo, ko to životo. Hem ako sian agjaar, ka širine isto svetlina, hem radost, hem mir sarinenge. O Devel neka vodinel amen agjaar te ova sekogaš, phralalen, phenjalen, šukar jakhaja, agjaar mangaja te ova. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.